E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te hora tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana ʻāpī, e hau atu te fānaʻo, te fānaʻo nō tātou i te ʻāpeʻeraʻa mai, nō ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa o tā mātou, te mau tāvini o te Atua e rauti atu i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, haʻapurororaʻa o te reo. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, e mā te poroʻi atu mātou ia ʻoutou, e nehenehe ā ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou mai i teie haʻapurororaʻa i te hora 8 i te pō. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, ʻaore rā i Pōrīnetia nei. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha, hau atu rā te tāpaʻo aroha o te Atua. Mātou noa, mau tāvini o te Atua ʻo tē rauti atu i te tuatāpaparaʻa o teie mahana, ʻoia ia tō tātou ʻorometua Pauro Namuaro, ʻo tā e fāriu nei iāna, ʻia ora na ʻorometua Pauro. E ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, i te fāriʻiraʻa mai i tō ʻoe nau tāvini, tae noa atu i tō tātou taeaʻe atoʻa ia Anselme, e rātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia maitaʻi te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa, e tiʻaturi nei au ē nā te mana o te Atua e arataʻi faʻahou ia tātou, terā ia te mana o te Vārua Maitaʻi, e nāna e poroʻi faʻahou mai ia te tahi maitaʻi ā nō tātou i roto i te mau pō e tā tātou e riro i te tuatāpapa atu, te ʻimi atu i roto i tāna parau. Nō reira, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua, fāriu nei vau i tō tātou taeaʻe ia Anselme, ʻia ora na Anselme. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, e māuruuru fāriʻiraʻa mai i te poʻipoʻi ʻāpī ā, nō te tuatāpaparaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na atoʻa te ʻorometua Paul, mai te pūai mai, ʻia maitaʻi tō pārahiraʻa i reira. E tae noa atu, taeaʻe Mauna, haʻapaʻo mai nei tā tātou haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa here, te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, hoa here mā, e haʻamāuruuru nei tātou atoʻa i tō tātou nei taeaʻe ia Mauna, te haʻapaʻo pitopito ia, e nā te Atua hau e tauturu mai tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te taime, te piti o te upoʻo parau nō teie hepetoma. Hora tātou e haere atu i mua, fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, nō te pūʻohu mai ia tātou i te pure haʻamataraʻa. Māuruuru. ʻOia, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, nō reira, ʻua hōroʻa mai ʻoe tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa, ei tuatāpaparaʻa e heheuraʻa nā mātou, ʻia ʻite mātou tei te hea tau mātou te oraraʻa. E aha rā te mau ʻohipa e tupu ra i roto i tō mātou haereʻa i teie mahana nei. Nō reira, ʻua riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ei tauturu, ei haʻapiʻi ia mātou i te mau mea atoʻa, e mai tā ʻoe e faʻaʻite mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa ʻite atoʻa mātou, mai iā ʻoe i arataʻi ia ʻĪteraʻera i te tahito ra, ʻo ʻoe ā tē arataʻi atoʻa nei tō ʻoe ra pupu taʻata, te mau taʻata atoʻa i te ao nei, i teie mahana nei. E tē piʻi mai ra ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻia ʻimi pāpū i te Atua mau, tei hāmani i te raʻi, i te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra. Nō reira, tauturu mai mātou i roto i teie tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ani ia mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō tātou nei pure. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie tuata, faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou tumu parau nō teie tuata, ʻoia ia te puta a Iosua, haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo. E tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia parau au maitaʻi rahi, ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa. E tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Mataio pene 6, ʻīrava 33, tē nā ʻō ra, e mata na rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parautiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō te faʻaauraʻa faufaʻa nā mua roa, ʻo tā ʻoe e fāriu nei, i niʻa i tō tātou ʻorometua, Pauro, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i teie upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. Māuruuru. E, ʻoia mau ā, ʻaita nō te haʻapotoraʻa i te manaʻo, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei e 40 matahiti, ʻua tae rātou i roto i te, tē haere ra rātou i roto i te fenua Tanaana, arataʻihia e Iosua, e tē faʻahiti ra tātou te piti o te uʻi, terā e tomo ra i roto ia Tanaana, tōna auraʻa, i roto i te parau o te ʻaroraʻa ia Ieriko, ʻua faʻatupu te tahi faʻaineineraʻa, e te parau te haʻamoriraʻa, te haʻamoriraʻa tā Iosua i pūpū atu nā te Atua, ʻoia hoʻi te taʻahiraʻa mātāmua tā tātou i paraparau maitaʻi inanahi nei, te parau o te piritomeraʻa. E ʻia pūʻohu anaʻe tātou i te parau o te piritomeraʻa, e ʻere noa atu i terā piritomeraʻa i te pae tino, i roto atoʻa i terā manaʻo ē, te piritomeraʻahia tātou i roto i tō tātou mau māfatu, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, terā ia te tiʻaturiraʻa tō tātou i roto i te Mesia. E te reira paʻi te manaʻo tā tātou i tātara maitaʻi i roto i te parau o te piritomeraʻa, e te taʻahiraʻa mātāmua te reira tā Iosua i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, i te raveraʻa nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, nā roto ia teie mau faʻanahoraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. Terā paʻi ia te tahi manaʻo poto noa i roto i teie manaʻo tā tātou i arataʻi mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie review-raʻa. ʻUa haere mai tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, te Pāta. I muri mai i te ʻōroʻa o te piritomeraʻa, tē tae mai nei te ʻōroʻa o te Pāta. Noa atu te ʻohipa rahi e te rū o te haruraʻa i te fenua i tapuhia, ʻua māʻiti Iosua e faʻatupu i te ʻōroʻa Pāta. Iosua pene 5 ʻīrava 10. Iosua pene 5 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e tae atu i te reira. E ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, e ei tahuʻa nā tō mātou Atua, e ei riro ia mātou te hau i teie nei ao. Nō te aha ʻo Iosua i faʻatupu ai? 5:10. Ok. Nō te aha ʻo Iosua i faʻatupu ai i te ʻōroʻa i muri noa mai i te piritomeraʻa? E mea faufaʻa ānei nō te piti o te uʻi? Taeaʻe Anselme. ʻOia mau te tuahine Adeline, e teie nei tē tae ra tātou, mai tā tātou hiʻo mai inanahi ra, te parau ia nō te piritomeraʻahia te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo rātou i fānauhia i roto i te mētēpara. E te reira parau nō te piritomeraʻa, mai te huru ra te hōʻē ia tāmāraʻa i tō rātou ʻati faʻahou ra i roto i te Atua, e ʻia tātarahia teie mau piʻipiʻi atoʻa, e i roto ia te tāpaʻo, te taipe nō te piritomeraʻa, mai te faʻaʻauhia ia Aperahama. ʻUa rave mai rātou te reira ʻōroʻa mātāmua, nō te tāmāraʻa ia rātou iho. E muri iho tē ō nei rātou, tē haʻamanaʻo mai nei ʻo Iosua te parau nō te ʻōroʻa Pāta. E nō te mea, ʻua tae atoʻa i te taime nō te ʻōroʻa Pāta. E te Pāta i hōroʻahia ia rātou i ʻAifiti, maori rā, i te marama mātāmua, te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e i te 14 o te mahana, e reira e haʻapaʻohia i te ʻōroʻa Pāta ra. Nō reira, mai tā tātou ia nehenehe e taiʻo mai i roto i te ʻīrava Iosua, Iosua pene 5 i te ʻīrava 10. Iosua pene 5 ʻīrava 10. Pātia ihora te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te pūhapa i Tiratara ra, e ʻua haʻapaʻo rātou i te Pāta, i te mahana 14 o te marama ra, i te ahiahi, i te vāhi ātea i Ieriko ra. Nō reira, terā ʻōroʻa tei haʻamauhia i ʻAifiti, hou rātou ʻa faʻaruʻe i te fenua ʻAifiti, ʻua parau atoʻa te Atua, e ʻōroʻa haʻapaʻo tāmauhia te reira i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e tamariʻi ʻĪteraʻera, terā uʻi e terā uʻi, e a muri noa atu. E nō reira, tē ō nei rātou, ʻua tomo mai rātou i te fenua Tanaana, e nō reira, ʻua haʻapaʻo mai rātou i te ʻōroʻa tāmāraʻa mātāmua, te parau ia nō te piritomeraʻa, e faufaʻa mātāmua, e te mea tē ō nei rātou i roto i te mahana i haʻapaʻohia, faʻataʻahia nō te ʻōroʻa Pāta. E te ʻōroʻa Pāta, e mahana ʻōroʻa te reira, mea e taui noa mahana, fātata atoʻa paʻi te tahi ʻōroʻa tāʻu e rave mai, i ō tātou nei, te ʻōroʻa te hau farāni, te matahiti nei, te mau matahiti atoʻa, te 14 nō Tiurai. ʻIa tae nei te 14 nō Tiurai, e reira e haʻapaʻohia i te ʻōroʻa a te hau farāni. ʻĀreʻa rā nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te marama mātāmua, ʻoia te ʻāvaʻe mātāmua, i te 14 o te taiʻo o taua mahana ra, i reira rātou e haʻapaʻo ai taua ʻōroʻa ra. Nō reira, e haʻapaʻo ai rātou, e tē ʻite atoʻa ra tātou te poroʻi paʻi tā te Atua i hōroʻa ia, i roto te Exodo pene 13. Exodo i te pene 13 e ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, e ʻia arataʻihia ʻoutou e Iehova i te fenua o te ʻāti Tanaana, e nō te ʻāti Heta, e nō te ʻāti Amori, e nō te ʻāti Hevi, e nō te ʻāti Heputi, i tāna i tapu mai i tō ʻoutou hui metua ē, e hōroʻa mai ʻoia i te reira fenua nō ʻoutou, e fenua tahe pape noa te ū e te meri, e i reira ʻoutou e haʻapaʻo ai i teie nei ʻōroʻa, i teie nei ā marama. Nō reira, e poroʻi teie e hōroʻahia i roto ia Iosua, i roto i te puta Exodo, e teie te mea ʻua tae mai rātou i Tanaana, tē haʻapaʻo ra rātou i au i te parau i hōroʻahia, i haʻapiʻihia mai i tahito ra. Nō reira, te tumu ia rātou, haʻapaʻo ai teie nei ʻōroʻa Pāta, ʻua tae hoʻi te mahana, te marama i faʻataʻahia nō teie ʻōroʻa nei. E tē auraro ra rātou i te reira, hou haere atu i te ʻaroraʻa. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, faʻaʻore mai ʻoutou i tāʻu nei hapa, ʻoia mau tā tātou ʻīrava tē taiʻo faʻahou atu ra, pātia ihora te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te pūhapa i Tiratara, e ʻua haʻapaʻo rātou i te Pāta, i te mahana 14 o te marama ra, i te ahiahi, i te vāhi ātea i Ieriko ra. Nei, fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, e aha te mau faʻaineineraʻa nō te Pāta, tā te Atua i vaiiho mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera? E aha mau tōna auraʻa, e aha te au ʻia faʻahaʻamanaʻohia nā roto i te Pāta nō te uʻi mātāmua, e te Pāta nō te piti o te uʻi o te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tae roa mai i tō Ietu tiʻahaparaʻa mai i ō te taʻata nei? Māuruuru ʻorometua. E te māuruuru maitaʻi, ʻo te tahi atoʻa ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai nō tātou, i roto i te Exodo i te pene 12, ʻia taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i teie parau, e ʻite maitaʻi tātou i te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia e te Atua. E parau paʻi tātou e Atua faʻanaho maitaʻi te Atua, terā parau Dieu bien ordonné. Faʻanaho maitaʻi te Atua te parau te faʻaoraraʻa. E tē ʻite ra tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ʻatiraʻa o te parau nō te piritomeraʻa, e te parau nō te Pāta. ʻOia hoʻi te piritomeraʻa, te faʻaineineraʻa i te pupu taʻata o te Atua. Nā hea te faʻaineineraʻa? ʻIa pārahi te Atua i roto i tōna ʻāʻau, ʻia tauihia ʻōna, nō te aha, muri noa mai i te reira, e parau ia nō te faʻaoraraʻa, nō te mea, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i te parau o te Pāta, te auraʻa o te parau o te Pāta, terā ia ʻōroʻa faʻaoraraʻa, fête de délivrance, faʻaoraraʻa. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, nā mua e faʻaora ai te Atua iāna, taui ʻĪteraʻera iāna. E ora ʻĪteraʻera i te hōʻē oraraʻa ʻatiraʻa pāpū i roto iāna. Terā ia oraraʻa parau haʻamoʻa. Teie ia mahana tātou, tē ora nei tātou i terā oraraʻa haʻamoʻa. Nō te mea, tē vai ra te parau o te faʻaoraraʻa e tae mai ra, tō tātou ia Fatu Ietu Metia. E tē faʻaineine ra tātou, e tē ui ra ʻoe, nā hea tātou, e aha te mau mea e faʻaineine nō te ʻōroʻa Pāta, tā te Atua i vaiiho mai nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E mea māramarama maitaʻi i roto i te Exodo i te pene 12, tē parau ra te Atua ē, e rave mai te tahi ʻarenio pōraʻa ʻore, e taʻa ra ia tātou ē, ʻarenio 1 matahiti, e ʻere 2 matahiti, e ʻere 3 matahiti, terā ʻarenio nā mua roa, pōraʻa ʻore, e te piti, matahiti, raro mai aʻe i te 1 matahiti. ʻEiaha i niʻa aʻe i te 1 matahiti. Te piti, terā ia tā te taeaʻe Anselme e parau ra, te 14 o te mahana o te ʻāvaʻe, e reira e ravehia i te parau o teie mau faʻanahoraʻa. E ʻite mai tātou i ʻō nei ē, te faʻahiti atoʻa ra o te Atua ē, ʻia taiʻo tātou i roto i te Exodo i te pene 12, ʻīrava 6 i te vāhi, e au te reira ʻanimara ʻia taparahihia i te ruʻi, i te taime ruʻi, e ʻia ravehia tōna nei toto, ʻia paraihia i niʻa i te teʻa o te fare. E tē taʻa ra ia tātou ē, muri mai, te maha o te faʻanahoraʻa, ʻia ʻamu tunu paʻahia i teie māʻa, teie nei ʻiʻo, teie ʻarenio, e ʻamu tunu paʻahia ʻōna, e tē parau ra i ʻō nei ē, e ʻamu atoʻa te faraoa faʻahōpue ʻore, e te parau nō te mau ʻaihere maramara. E te mau faʻaueraʻa terā. E oti, e ʻamu i roto i terā huru ʻoaʻoa, manger avec hâte. ʻIa rave anaʻe tātou i te ʻōroʻa, e haere mai tātou i roto i terā huru ʻoaʻoa. ʻEiaha terā huru peʻapeʻa e aha atu, ʻaita, ʻoaʻoa, nō te aha, faʻaora te Atua. E tē parau atoʻa ra i muri mai ē, ʻia ʻamu anaʻe, ʻeiaha e toe, ʻia faʻatoehia i teie mau faraoa, teie mau ʻaihere maramara, e teie ʻiʻo, ʻoia hoʻi nō roto mai i teie ʻarenio. E ʻite ra ia tātou ē, terā te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia au i tā tātou uiraʻa. Te piti o te uiraʻa, tē nā ʻō ra ē, e aha mau ā tōna auraʻa, e aha te auraʻa mau o te ʻōroʻa Pāta. ʻŌroʻa Pāta, tē parau ra ia tātou ē, tō te Atua ia faʻaoraraʻa ia ʻĪteraʻera. Terā ia tā tātou e parau ē, nā niʻa aʻe, passer par-dessus, passer outre, tē taʻa ra ia tātou, te faʻaoraraʻa. E nā vai, nā vai, nā vai e faʻaora ia tātou, nā terā ia toto, tō te ʻarenio, tei paraihia i niʻa i te aha, i te teʻa o te fare. Nō reira, ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Exodo i te pene 12, ʻīrava 13, e tē parau ra paʻi ʻia ʻite anaʻe ʻoia teie toto tei paraihia i nā niʻa iho i teie teʻa o te fare, e nā niʻa iho aʻe te merahi o te pohe ia rātou, tōna auraʻa, eʻita te pohe maʻiri mai. E aha ia te auraʻa o teie parau nō tātou, terā paʻi ia parau ē, e aha ia te auraʻa o te parau o te ʻōroʻa Pāta, nā mua roa te parau nō teie nei Faraoa faʻahōpue ʻore, hōpue, faʻahōhoʻahia ʻoia te parau nō te hara. E rave ia te ʻōroʻa, te Faraoa hōpue ʻore. E teie Faraoa hōpue ʻore, hōhoʻa terā nō te tino o te Fatu, tei ʻōfatihia i niʻa iho i te tātauro. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te, e parau paʻi tātou e here maramara, terā ia parau ē te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻĪteraʻera, i te taime e ora ai ʻōna i roto i te tītī, l'amertume de l'esclavage. Te oraraʻa ʻōna i roto i te tītī, te mau fifi atoʻa tāna i faʻaruru. E parau anaʻe te parau nō te toto, nō te ʻanimara, teie ia mea ʻārenio pōraʻa ʻore, ʻoia hoʻi, e hōhoʻa te reira nō te parau o te tino, o te parau-tiʻa o te Atua, faʻahōhoʻahia i roto i te huru o te Mesia. E terā ia te mau faʻanahoraʻa nō te pāhonoraʻa i te piti o tā tāua uiraʻa, te toru o tā tāua uiraʻa, e aha te au ʻia faʻahaʻamanaʻohia i roto i te ʻōroʻa Pāta, i te uʻi mātāmua, e te Pāta nō te piti o te uʻi o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e tae roa atu ia Ietu i te tiʻahaparaʻa mai o te taʻata nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie pāhonoraʻa, teie uiraʻa nā ʻoe, mea faufaʻa roa, mea faufaʻa roa te parau te taʻa-ʻē-raʻa, te taʻa-ʻē-raʻa, ʻoia hoʻi, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te parau nō ʻĪteraʻera i te tau o Mōte, ʻoia hoʻi te faʻaoraraʻa ia ia ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. E, ʻia tae mai tātou i roto i te parau nō Iosua, ʻaita, nō te arataʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto ia vai, i roto ia Tanaana, e? Terā ia tā tātou, e ʻia tae mai tātou i teie mahana, te faʻahōhoʻaraʻa nō tātou i teie mahana, e aha paʻi te ʻōroʻa Pāta o Ietu nō tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi ē, te arataʻiraʻa ia ia tātou, i roto ia Ietu, ʻoia hoʻi tei faʻaora ia tātou, ʻoia hoʻi, terā ia ʻārenio tā te Atua, tei ʻiriti i te hara, tē taʻa ra ia tātou i roto i terā Ioane 1, te pene 1, ʻīrava 29, tē parau ra Ioane, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Tōna auraʻa, nō tātou i teie mahana, te arataʻi-roa-raʻa ia te Vārua Maitaʻi ia tātou i roto i te Mesia, e ʻoia anaʻe te ʻēʻa, te parau mau e te ora, tae ai tātou i hea, i Tanaana i te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te tau o te Faufaʻa Tahito, faʻaoraraʻa ia ʻAifiti mai roto mai, ia ʻĪteraʻera mai roto mai ia ʻAifiti, ʻia haere mai tātou i roto i te tau o Iosua, te arataʻiraʻa ia i te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te Tanaana, e tā te Atua i tapu, e ʻia faʻahōhoʻa i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te ʻōroʻa Pāta ra, ʻo Ietu Mesia, e aha tōna auraʻa, terā ia parau ē, te faʻaineineraʻa ia tātou i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Mesia. Nō te mea, e aha te Pāta nō tātou i teie mahana? E taiʻo i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te Torinetia 1, Torinetia 1, i te pene 11, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 27, 26, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻamu anaʻe ʻoutou i teie nei pane, e ʻua inu anaʻe i teie nei ʻāuʻa, ʻua faʻaʻite ia ʻoutou i te pohe o te Fatu, e tae noa mai ʻoia ra. Tōna auraʻa, nō tātou i teie mahana, te ʻōroʻa o te Fatu, ʻoia hoʻi te Pāta, ʻoia hoʻi te faʻaineineraʻa ia tātou, nō te fāriʻiraʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. Terā paʻi te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e paraparau i niʻa i te parau nō te uiraʻa tā ʻoe i vaiiho mai ia tātou. Māuruuru maitaʻi e te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa haere mā, tē haere tātou i mua. I te taime tē faʻatupu ra te tamariʻi ʻĪteraʻera i te ʻōroʻa Pāta i Ierutarema, ʻua haʻamau atoʻa Ietu i te hōʻē ʻōroʻa e tāna ra mau pipi. E nō tātou atoʻa i teie nei, tē fāriu nei tō tātou nei taeaʻe Anselme, e aha ia te auraʻa o te ʻōroʻa tā Ietu i vaiiho mai nō tātou, e aha te taʻa-ʻē-raʻa mau i roto i te faʻanahoraʻa tā Ietu i vaiiho mai, noa atu tō tātou ʻorometua faʻahiti riʻi mai i te vāhi. Māuruuru. ʻOia mau te tuahine Adeline, i roto te ʻōroʻa tā Ietu iho, rotopū i tāna mau pipi i haʻapaʻo i terā ra ruʻi, e hou ʻoia faʻatataurohia ai. e tā tātou ia e taiʻo mai i roto i te Mataio i te pene 26, mai te ʻīrava 26 tae mai 29, e faʻaʻohipa noa atu tātou i te taiʻo i te reira. E Mataio, pene 26, ʻīrava 26 tae mai 29. Tē nā ʻō ra, e tē ʻamu ra rātou, ʻua rave iho ra Ietu i te pane, e oti aʻera i te haʻamaitaʻi i te Atua, vāvāhi ihora, tuʻu atura i te mau pipi ra. Nā ʻō atura, ʻa rave, ʻa ʻamu, ʻo tāʻu tino teie. ʻUa rave iho ra hoʻi ʻoia i te ʻāuʻa, haʻamaitaʻi atura i te Atua, tuʻu atura ia rātou ra, nā ʻō atura, ʻa inu ʻoutou atoʻa, ʻo tōʻu ia toto, e toto nō te faufaʻa ʻāpī, i hāmaniʻihia nō te taʻata e rave rahi, ʻia matara te hara. ʻĪrava 29, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou, teie au ʻaore ʻa inu faʻahou i tō roto i te vine, e tae noa atu i te mahana e inu ai au e ʻoutou atoʻa i te uaina ʻāpī i te pātireia o tāʻu Metua ra. Teie ia te ʻōroʻa tā Ietu i haʻamau i te taime hopeʻa roa, hou ʻoia faʻatātaurohia ai. E teie ʻōroʻa tā tātou ia parau, e te ʻōroʻa a te Fatu, te ʻamuraʻa i te ʻōroʻa. E te reira ʻōroʻa atoʻa, mau tuahine, mau hoa here, nā Ietu i haʻamau, i faʻataʻa, i haʻapaʻo mai i roto i tāna mau pipi, vaiihohia mai ai. E aha paʻi taua ʻōroʻa ra? E tūʻatiraʻa ia i niʻa i te parau nō te ʻōroʻa Pāta. ʻAita atu ra tātou e haʻapaʻo faʻahou i te ʻōroʻa Pāta mai te tau ia ʻĪteraʻera, mai te Faufaʻa Tahito, maori rā e au ʻia faʻatūtia i te tahi ʻārenio, e maitaʻi roa, faʻataʻa-maitaʻi-hia, e ravehia te reira i te tuʻiraʻa pō, ʻua nā Ietu teie hōroʻa. E hinaʻaro vau e parau, teie te tahi ʻōroʻa tā Ietu i haʻamau maitaʻi mai, mea pāpū maitaʻi te faʻataʻaraʻa mai. E ʻere paʻi mea rave huna-noa-hia. Mea ʻua ravehia rā, ʻua haʻapāpūhia, e nā te mau pipi i faʻatae atoʻa mai te reira i rotopū ia tātou. E hinaʻaro e hiʻo te tahi ʻīrava i roto i te Ioane i te pene 19, e te ʻīrava 31. Ioane, pene 19, ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atura te ʻĀti Iuta ia Pirato, ʻia ʻōfatihia tō rātou ʻāvae, e ʻia hōpoi-ʻē-hia tō rātou tino. ʻIa ʻore ʻia vaiihohia te mau tino i niʻa i te tātauro i te tāpati ra. Nō te mea, e mahana faʻaneheneheraʻa, e tāpati rahi hoʻi taua tāpati ra. Mai te mea rā, teie ʻōroʻa Pāta tā Ietu i tae mai i terā ra anotau, hou ʻoia ʻa pohe ai, tae mai ai, mai tā tātou i ʻite, pohe Ietu i te ono o te mahana, i te Faraire. E te tāpati, tāpati mahana hitu, ʻua tano-atoʻa-hia i niʻa i te mahana nō te ʻōroʻa Pāta. E nō reira ia, roto i te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, nō te mea, e mahana faʻaneheneheraʻa, e tāpati rahi hoʻi taua tāpati ra. Nō te aha e riro ai tāpati rahi? Nō te mea ʻua tūʻati taua mahana tāpati ra i te ʻōroʻa Pāta e tupu i taua hepetoma ra. Te taime i pohe ai ʻo Ietu. Nō reira, e mea pāpū maitaʻi, nō te mea te ʻōroʻa Pāta, mea faʻataʻa, e taiʻo mahana paʻi tōna. ʻĀreʻa rā i taua hepetoma ra, ʻua tanohia te ʻōroʻa Pāta a Ietu Metia i niʻa i te mahana tāpati rahi, e piti ia ʻōroʻa e tupu ra i te reira mahana tāpati. E i ani ai te mau mea, te mau ʻĀti Iuta. ʻĪrava nā ʻō ra, ʻua parau atura te ʻĀti Iuta ia Pirato, ʻia ʻōfatihia tō rātou ʻāvae, e ʻia hōpoi-ʻē-hia tō rātou tino. ʻIa ʻore ʻia vaiihohia te mau tino i niʻa i te tātauro i te tāpati ra. Nō te aha? Nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa, e tāpati rahi hoʻi taua tāpati ra. Nō reira, ʻua tūʻati ia te parau nō te ʻōroʻa Pāta i niʻa i taua tāpati ra. ʻĀreʻa rā Ietu, ʻua faʻaineinehia te mau pipi, nā hea rā rātou ʻia haʻapaʻo i taua ʻōroʻa ra i te taime nei. Tātou ia e tae roa mai i teie mahana nei, tē haʻapaʻohia nei te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu i roto i te ʻĒtārētia. ʻĀreʻa rā te tahi pae, tā tātou, tāʻu e hiʻo ra. Parau paʻi nō te ʻōroʻa Pāta. E ʻōroʻa te reira i faʻataʻahia nō te mau ʻĀti Iuta, nō te ʻiritiraʻa mai ia rātou i rāpae i ʻAifiti. Nō te ʻĀti Iuta te parau o te ʻōroʻa Pāta. ʻĀreʻa rā te mau tino faʻaroʻo i teie mahana nei, tē haʻapaʻohia nei te parau nō te ʻōroʻa Pāta, ʻati te mau ʻĒtārētia taʻatoʻa. E te tāpati mahana hitu, tā te Atua i hōroʻa mai i te tau ia Atamu rāua ʻo Eva, tē parau nei ia tātou ē, e tāpati nā te ʻĀti Iuta. I te mea ra, tē nānete-ʻānoʻihia nei te ʻohipa. Te ʻōroʻa Pāta, faʻataʻahia nō te nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō te ʻiritiraʻa rātou i rāpae i ʻAifiti, haʻapaʻohia ia te mau ʻĒtārētia taʻatoʻa. E te parau nō te mahana tāpati, mahana hitu, i haʻamauhia i te ʻanotau i roto i te ʻĒtene. Haʻamanaʻoraʻa ē ʻo te Atua, ʻo mana hope ʻo Iehova, tē hāmani i te raʻi e te fenua, e te hitu o te mahana ʻua faʻaea ʻoia, e haʻamanaʻoraʻa nā tātou, nā te ʻĀti Iuta terā, ʻāreʻa te ʻōroʻa Pāta e haʻapaʻo nō te ʻĀti Iuta ra, e nehenehe tātou e haʻapaʻo. Nā tātou ia e titiʻa te reira. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Mataio pene 26, ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou, teie au ʻaore ā inu faʻahou i tō roto i te vine, e tae noa atu i te mahana e inu ai au e ʻoutou atoʻa i te uaina ʻāpī i te pātireia o tōʻu Metua ra. Ioane pene 1 ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. Ioane 1 pene 36, tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera ia Ietu i te haereraʻa nā reira iho, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua. ʻOrometua, ʻo vai taua Pāta ra, e ʻo vai taua ʻĀrenio ra? E aha tā te ʻĀpōtarupo pene 7 ʻīrava 9 e te 10, e te ʻĀpōtarupo pene 19 ʻīrava 9 e faʻaʻite mai ra ia tātou, e ʻo vai mā te fānaʻo atu i taua ʻōroʻa ra? Māuruuru ʻorometua. E māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa tā tātou, tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, ʻo vai, ʻo vai taua Pāta? E arataʻi noa hoʻi ia te manaʻo i roto i te parau a te Atua, e taiʻo tātou i roto i te Korinetia 1 i te pene 5 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu, tō tātou Pāta, ʻo tei faʻatātaurohia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau nō Ietu, hōhoʻa ia o terā ʻĀrenio, tā te Atua i parau, tamariʻi ʻĪteraʻera, e rave mai te tahi ʻĀrenio pōraʻo ʻore, e mai raro aʻe mai ā, ʻeiaha niʻa aʻe i te matahiti, hōʻē matahiti. E tē taiʻo ra tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 29, tōna ʻiteraʻa ia Ietu te haereraʻa mai iāna ra, nō te faʻatupuraʻa i te parau i pāpaʻihia, terā ia parau tā Itaia e parau ē, e reo teie i te mētēpara i te nāʻōraʻa ē, faʻaineine, ʻeiaha nō terā e haere mai. ʻO Ioane teie i ʻite nei, e tē parau ra Ioane, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara o teie nei. Tōna auraʻa, ʻo vai te Pāta? ʻO Ietu, tō tātou Pāta i teie mahana. E nō reira, hōʻē noa ʻoia pūpūraʻahia i niʻa iho i te tātauro, ʻua navaʻi te reira nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei. Tōna auraʻa, e aha te ture i haʻamauhia i niʻa iho i te tātauro? Te ture teremoniare, te ture pūpūraʻa tūtia, e ʻere te ture 10 ʻaore tei haʻamauhia, te ture teremoniare, tei haʻamau-roa-hia i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻere faʻahou atu ra te pūpūraʻa ʻanimara, hōʻē noa ʻoia pūpūraʻahia, ʻua navaʻi nō te faʻaoraraʻa ia tātou. E aha ia te auraʻa? ʻAita atu ai ʻēʻa nō tātou e tāpae i te pātireia, tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou i teie mahana, ʻia auraro. Terā ia manaʻo tā Sam parau ihora. Tē tiʻaturi nei te hui faʻaroʻo i teie mahana ē, te aha, ʻōroʻa Pāta, ʻo Ietu ia. Tē taʻa ra ia tātou, tē taʻa ra, ʻua hōroʻahia te ʻōroʻa Pāta nō vai? Nō te ʻĀti Iuta. ʻUa hōroʻahia te tāpati, ʻeiaha nō te ʻĀti Iuta, nō te mau taʻata atoʻa. Hōʻē atoʻa ia te parau o te ʻōroʻa. Nō te mea tē tiʻaturi nei au ē, tātou ē, ʻo te ʻōroʻa ra, Pāta, ʻo Ietu Metia, nāna e faʻaora ia tātou. Hōʻē atoʻa ia te parau nō te tāpati, māuruuru i terā manaʻo. Te pāhonoraʻa mātāmua ia te reira, nō te mea te Pāta, taipe te reira nō te aha, nō te faʻaoraraʻa. E ʻo Ietu Metia, e parau paʻi tātou e parau mau teie, ʻoia atoʻa te parau nō te faʻaora, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora. Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, mea māramarama maitaʻi. E ʻia fāriʻi na tātou i terā Ietu, nā ʻō mai e Ietu ia tāua ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo. E aha te haʻapaʻo? Teie ia mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e paraparau nei, eʻita atu ra tātou e nehenehe, e ʻore e ʻite, e māramarama. Tē taʻa ra ia tātou, e arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai te mana o te Vārua Maitaʻi ia tātou ē, terā te mea e au ia tātou ʻia rave. L'esprit de discernement. E terā ia haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e faʻatupu anaʻe ia te hinaʻaro o te Atua, e ʻo vai taua ʻĀrenio ra, roto i tā tāua uiraʻa, e parau ra tātou ē, ʻo Ietu Metia taua ʻĀrenio ra. Haʻapāpū faʻahou ā tātou i roto i terā Ioane 1 i te pene 1, Ioane i te pene 1 ʻīrava 29, e? E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻĀrenio, taipe te reira nō te aha, nō Ietu. Petero 1, i te pene 1, ʻīrava 19, tē faʻaʻite ra ʻo Petero ia tātou ē, ʻaita tāna e hara, ʻua rave rā ʻoia i niʻa iho iāna i te hara, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, e te piti, ʻoia hoʻi ē, ʻoia te parau paʻi tātou ē, te tāraʻehara, sacrifice expiatoire tōna auraʻa, nāna i amo i tā tātou hara. Terā ia parau tā Pauro e parau i roto i te Korinetia 1, pene 15, e te pohe, tei hea tō ʻoe rē, hāte, tei hea tō ʻoe tara? ʻUa horomiʻihia i te pohe, i te rē, i riro ia Ietu. E taʻa ra ia tātou i teie mahana, ʻua rave Ietu i terā hara i niʻa iho iāna, nō te hōroʻa mai ia tātou i te hā, te ora. Nō reira, te piti o te manaʻo, te parau ia, te toru o te manaʻo, te parau ia o te upoʻotiʻaraʻa. La victoire, te upoʻotiʻaraʻa i niʻa iho i te ʻino, i niʻa iho i te pohe, nā roto i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻua ʻite tātou ē, te ruʻi toru ra, e te mahana mātāmua o te hepetoma ra, faʻatiʻa mai nei tō tātou Metua i te ao, tō tātou Faʻaora, tāna Tamaiti. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, mau taeaʻe, mau tuahine here, e te maitaʻi e te aroha o te Atua nō tātou, e ʻaita atu e ʻēʻa nō tātou, ʻia faʻaorahia tātou, maoti ʻōroʻa o te Fatu, te Pāta. Nō reira, hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10, mea faʻahiahia roa tā tātou parau i ʻō nei, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, ʻīrava 9, tē vai ra te tahi mau parau e au ia tātou ʻia māramarama, mau taʻo parau, ē? Teie rā, haere mai tātou i roto i terā manaʻo e te pene 7, tē faʻahitihia ra te parau nō terā 144,000 mau taʻata e faʻaorahia, e ʻo vai terā mau taʻata. 12,000 nā niʻa iho i te ʻōpū, e ʻere ia tātou. Nō hea mai tātou, nō muri mai tātou, tē taʻa ra ia tātou, mau feiā hoʻohia tātou. E teie nūnaʻa rahi e parauhia ʻo tei hoʻohia mai e te Fatu, terā ia mau taʻata teie mahana ʻo tei fāriʻi ia Ietu, tōna auraʻa ʻo ʻĪteraʻera i te pae vārua i teie mahana. Tātou ia teie mahana, tei tiʻaturi, terā ia haʻaparau-tiʻa-hia tātou i te faʻaroʻo i roto i te Mesia, fāriʻi tātou ia Ietu, haʻapaʻo tātou i tōna hinaʻaro. E te parau ra tā tātou ʻīrava ē, faʻaʻahuhia rātou i te ʻahu teatea, e terā ʻahu teatea, e hōhoʻa terā nō te parau-tiʻa o te Mesia. Haʻamanaʻo ra tātou, ʻApotarupo i te pene 12, terā vahine, i roto i te ʻīrava 1, ʻo tē tiʻa ra i niʻa iho i te ʻāvaʻe, ʻo tē vehi ra i te rā, te mahana. E taua mahana ra te parau-tiʻa terā o te Mesia. Terā ia ʻahu, tā te Atua i faʻaʻahu ia vai? Ia Atamu rāua Eva. Terā ia ʻahu, tā Ietu i faʻahiti i roto i teie nei parabole, Ruta i te pene 15, te tamaiti haere i te fenua roa. Faʻaʻahu na iāna i te ʻahu o te parau-tiʻa o te Mesia. Terā ia ʻahu tā tātou i parau ra. Eʻita tātou e nehenehe e haere i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa a te Atua, mai te ʻore tātou e ʻahu mai i terā ʻahu faʻaʻahu, ʻoia hoʻi te ʻahu o te parau-tiʻa o te Mesia. Terā ia te tiʻaturiraʻa, la justification, haʻaparau-tiʻa-raʻahia tātou i te faʻaroʻo i roto i te Mesia. Terā ia tamaiti i niʻa i te tātauro, ʻo tē parau i te Mesia, ia Ietu ē, ʻia tae noa atu ʻoe, haʻamanaʻo mai. Terā, ʻua hōroʻa ʻōna, ʻua piritomehia tōna ʻāʻau, ʻua tauihia ʻōna, e ʻua fāriʻi ʻōna i te ora, fānaʻo ai ʻoia i te ora, i te parauraʻa a Ietu ē, tāua i te Parataito. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea nehenehe, e tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i ʻō nei te parau nō te ʻāmaʻa tāmara, ē? Parau paʻi tātou ē, les palmes du palmier, ē? E aha te auraʻa o terā parau? Hōhoʻa terā nō te aha? Nō te upoʻotiʻaraʻa. Ē? Hōhoʻa terā nō te upoʻotiʻaraʻa. E i roto i te ʻīrava 10, tē faʻahitihia ra te parau nō te reo ʻārue, louange, ʻoia hoʻi, faʻahoʻi i te hanahana ia vai? Taiʻo atu vau i terā ʻīrava. ʻApotarupo i te pene 7, ʻīrava 10, mai te piʻi hua tō rātou reo i te nāʻōraʻa ē, tei tō mātou Atua ra te ora. ʻAita e ora aʻe i rāpae aʻe i te Atua. ʻAita tō roto i te ʻĒtārētia. Te ora tei roto ia vai? I roto ia Ietu. E tē parau ra Ietu i niʻa iho ia Petero, i roto i te Mataio te pene 16, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia. Terā ʻĒtārētia tei niuhia i niʻa iho ia vai? Ia Ietu Mesia. Terā ia ʻApotarupo i te pene 12, tiʻaraʻa ia terā vahine hōhoʻa nō te ʻĒtārētia, i niʻa iho i te ʻāvaʻe, e taua ʻāvaʻe ra, ʻo tē parau ia te Atua, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvaʻe, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Terā ia ʻĒtārētia ʻo tei niuhia i niʻa iho i te parau mau, i niʻa iho i te Pīpīria. E te reira te mea ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻimi tātou i te ʻĒtārētia ʻo tei haʻapaʻo i te parau tā te Atua i haʻapiʻi mai ia tātou i roto i tāna parau mau, i roto i te Pīpīria. E terā, ʻaita atu e ʻēʻa nō tātou, nō te mea te reira te tāviri tā te Atua i hōroʻa ia Iosua, Hinaʻaro ʻoe i te manuiaraʻa, haʻaputu i terā parau i roto i tō tātou ʻāʻau. Tauihia tō tātou oraraʻa. Terā paʻi ia te tuahine Adeline, e ʻia faʻahope anaʻe vau i roto i terā manaʻo hopeʻa, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 19, ʻApotarupo i te pene 19, ʻīrava 9, taiʻo atu vau nō tātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, e ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō te parauhia e haere mai i te ʻōroʻa ʻamuraʻa faʻaipoipo a te ʻĀrenio, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu ē, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. E aha te auraʻa o teie parau? E parau teie ʻo tei faʻataehia i te taʻata i teie nei ao, ʻua tītau manihinihia tātou i roto i te tahi ʻōroʻa faʻaipoipo. Pauroa tātou i teie mahana, mai te peu e parau tātou, e 9 mīria rahiraʻa taʻata i roto i teie nei ao, ʻua tītau manihinihia tātou i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoipo. E haʻapāpū atoʻa ia tātou i ʻō nei ē, ʻōroʻa Pāta, ʻua ʻiriti mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai i ʻAifiti, ʻua faʻaorahia tātou maoti te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tē tīaʻi mai ra terā raʻi ia tātou. Te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tā Isaia e parau ra. Tatari te Atua i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, e tē tīaʻi mai ra ia tātou. E ʻua tītau manihini mai te Atua ia ʻoe i teie poʻipoʻi. Tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, teie nei taʻata ʻāpī, e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nō tātou. Tē tītau manihini mai ra te Atua ia tātou. Carte d'invitation. Mai te mea rā hoʻi ē, ʻua tītauhia tātou i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E faʻaipoipo tātou i te Metia. E tae mai i terā mahana. Tōna auraʻa, faʻaineine ia tātou ia tātou. Nā hea te faʻaineineraʻa ia tātou? Te piritomeraʻa i tō tātou ʻāʻau. Fāriʻiraʻa ia Ietu tō tātou Faʻaora, e tāpaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, l'obéissance. E te ʻohipa roa raʻa i te hinaʻaro o te Atua. E te reira, nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou ē, tē haere ra tātou i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoipo, e tē tīaʻi nei tātou i terā mahana e fātata mai nei. Terā te tuahine Adeline, te tahi manaʻo i roto i tā tātou uiraʻa nō teie taime. Māuruuru maitaʻi. Tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē nā ʻō nei terā reo mai tāʻu e parau atu inanahi ra, inaha tē tiʻa noa nei au i te ʻūputa, tē pātoto atu nei. E niʻa hoʻi i teie nei ʻīrava tātou e taʻa ʻē ai, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te mana o te Vārua o te Atua ia ʻoutou, i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e nāna faʻahou ā e arataʻi mai ia ʻoutou, ʻia nehenehe faʻahou ā tātou ʻia fārerei ananahi. Nō reira, māuruuru maitaʻi e pārahi ana, nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou nei pure. ʻOia nei, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō tō ʻoe here, tā ʻoe hāmani maitaʻi, i vaiiho mai ai ʻoe i tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa, ei heheuraʻa, ei tuatāpaparaʻa, ei hiʻoraʻa nā mātou, e aha mau rā tā ʻoe hinaʻaro, e aha rā tā ʻoe mau faʻaueraʻa, tā ʻoe mau arataʻiraʻa, nō mātou te taʻata nei ʻo tei tae mai i te uʻi, e tā te Pīpīria e parau ra, te anotau hopeʻa. ʻIa ʻite mātou te mau mea e vai ra i tahito na, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou, ei arataʻiraʻa ia mātou i teie nei mahana, e nō te tau a muri atu. Nō te mea, mau parau tohu atoʻa te Pīpīria, tē ʻite ra mātou te tupuraʻa te reira, i ʻati aʻe i tō mātou ao i teie mahana nei. Nō reira, tauturu ia mātou tātaʻitahi, parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi te parau mau. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa nehenehe atoʻa te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia paraparau i tō rātou ʻāʻau, e tō mātou atoʻa nei ʻāʻau. ʻIa nehenehe mātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e peʻe ia Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.